Coloca a Dios al frente de todo lo que hagas y mantente firme en la fe. Con Él en control, todo saldrá bien en tu vida y en tus caminos, porque todo lo puedo en aquel que me fortalece y me guía. No pierdas las esperanzas, ya que Dios tiene lo mejor para tu vida y tus sueños. Busca tus sueños con perseverancia y confianza. Cuando crees La en Él, Trinidad. nada ni nadie puede impedirte alcanzar tus objetivos. Dios te capacita para ser el mejor en lo que hagas. Él te da el don y te cubre con gracia divina. Por lo tanto, no te desanimes, porque si hay fe en Dios, puede mover montañas y transformar